Pea ʻoku fanauʻi mai ki he māmani ko eni, ʻi ai hono ʻaho fāʻeleʻi. Pea ʻoku ʻilo ʻe he tokotaha kotoa pē ko fē feituʻu naʻe fanauʻi ai. Pea ko e toki kamataʻanga ia ke tau hanga ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai ha tokotaha pehē. Ko e meʻa makehe ko ē fekauʻaki pea mo Sīsū, ʻoku pehē ni ia. Ko Sīsū ē naʻe ʻikai ke pehē ke toki ʻasi hake pē ia hono fanauʻi ʻi Pētelihema. ʻIkai. Ko e fakalea ko ē folofola pehē, ʻi he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa Folofola. Feangai ʻa e ʻOtua pea mo Folofola. Pea naʻe ʻOtua Folofola. Ko e Folofola ko Sīsū ia. Sio ange ki heʻene mālahi, ē? Ko ʻetau kehekehe ia pea mo Sīsū. Ko Sīsū naʻe ʻi muʻa noa pē ia, ē? Ko e toki fanauʻi ia ko ē, ʻi he fakalea ko ē pehē, ko ʻImanuela. He ko e hā, ʻoku fakaʻamu ē ke hā, ke haʻu ʻo nofo ʻiate kitautolu. Sio ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua. Ke haʻu hā, ke haʻu ʻo feohi pea mo kitautolu. Pea ko e fakalotolahi ia kiate kitaua ʻi he ʻaho ko eni. Kapau ko Kalaisi naʻe ʻi he kamataʻanga, tā ko e tama totonu ke tau feohi mo ia. He ko e tokotaha ia ʻoku ne ʻilo ʻa e hā, ʻa e kamataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e tokotaha ia ʻoku ne ʻilo ʻa e hā, ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Ko ʻeta moʻui ʻoku tō loto ia ʻi loto he ko ia ʻa e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Ko e tokotaha totonu ke tau feohi mo ia ʻi he ngaahi taimi ko eni. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē, ʻe ʻope.